Langhin Phuloni Lapen Singh Hasan constituency a hoyrong kido bonghom thari polling station adung head Jensing Rongpi arong penchenglok rong trok sia rong aradatum tovar kavya jok penang kisung phonang lo ili rong rup kachuki mate munit mora atum kedo kethak adim pangcho limchi anparta kedo kedam joy ke joy wanangchi leputangte tovar akimi sen setami akinang sot atheke kesokiun e pen ke chenglok hithi borwa kedam la pente School kedam kewang setami pinangan kisung phonang lapuson si kedam tangarani setami halabang so hawaralong ke towar ke mesen kavidet penajok ajo philo barla weching apor ahu setami piaja e che hom lapente ke charchong nang pensi kesokin e setami se kachelang sa hemalong nang panle nang lu lapuson kisung kachechak un e pensi Jensing Rongpi arong arat mena jongjung edonalong tangka suri phopho tangka chirungsi kacheling mi sen jia phan tovar kacheselam chengpon lo bonta nona bangke alang litum kachirung atangka bang sitami ki pong deng si dolo lapen kachirung thuji positami chirung movilo lasi non ki bom pariwartan a sarkar tum ni lituma hawar long sitami pariwartan atomon nang pajapon rap prabjin pen bang so tovar nang semar pipon tha pusi Karbiang Autonomous Council CEM Singhason EM Phuloni EM Anparta Langhin Constituency EM aphan kachuningri Anparta Ningchit hepon parpik lopata rongara datum pen pherangke thengno lamthe jaipon secretary by the fundamentally tuning rilo la pen em sa phang tuning rilo anparta nili phuluni the fuel MLA bida singling fundamentally tuning rilo je lasua arong along lasua tovar long na chirap dum ji phan nili tuning rilo anparta nilim ilitum ASEAN sar mate kitek nai ilitum karbiang long pen politics mate rat phan kilang thek nai Dr. Tuliram Rangham sar Hunaribur chief executive member Hunaribur chief executive member CM sar pandami la solam churu alang like karbiarat phan kisung ke boy kaduk kawe kilang nai banglo Jensing Rongpi arat mate amekar lo nilitum ke lasi tovar aja ini nilitum sarkar phan jonghong isi ini nilitum idonalong suri phopho tangka chirung si nilitum norbang ke atangka tak iglo lasi nilitum kachirung ni phanta avelo lapen Jensing Rongpi arata lan lagi plang utakali lasi non nilitum ke local MC phansi nilitum ke narap dia phansi nilitum tovar cholang ting lo Langhin pen sarpang ring tikathar Karbiang long live